Akt wiary. Wierzę w Ciebie, Boże żywy, w Trójcy jedyny prawdziwy. Wierzę, coś objawił, Boże, Twe słowo mylić nie może. Akt nadziei. Ufam Tobie, boś Ty wierny, wszechmocny i miłosierny. Dasz mi grzechów odpuszczenie, łaskę i wieczne zbawienie. Akt miłości. Boże, choć Cię nie pojmuję, jednak nad wszystko miłuję. Nad wszystko, co jest stworzone, boś Ty dobro nieskończone. Akt żalu. Ach, żałuję za me złości, jedynie dla Twej miłości. Bądź miłości w mnie grzesznemu, do poprawy dążącemu. Panie Jezu Chryste, Synu Boga, Zbawicielu, zmiłuj się nade mną grzesznym. Jezu cichy i pokornego serca, uczyń serca nasze według serca Twego. O Maryjo bez grzechu poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas pokojem. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Panie, ratuj. Jezu, ufam Tobie. Jezu, kocham Ciebie. Panie, pomóż mi. Przybądź, Duchu Święty, ześlij z nieba wzięty światła Twego strumień. Przyjdź, Ojcze,
Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na jej głowie prezentuje rozważania na każdy dzień nowenny do Dzieciątka Jezus ze świętym Alfonsem Marią Liguorim. Kochajmy Dzieciątko Jezus. Miejmy do Niego stałe nabożeństwo. Boleść moja przed obliczem moim. Uważaj, że od pierwszej chwili, w której dusza Pana Jezusa została stworzoną i połączoną z Jego malutkim ciałem w łonie Maryi, Ojciec Przedwieczny objawił wolę swoją swemu Synowi, oznajmiając Mu, iż miał umrzeć dla odkupienia świata, i w tejże chwili postawił Mu przed oczyma cały okropny szereg cierpień, których miał doznać aż do śmierci, dla zbawienia ludzi. Pokazał mu wszystkie trudy, niedostatki, pogardy, które go czekały w ciągu życia, zarówno w Betlejem, jak i w Egipcie, w Nazarecie. Następnie wszystkie boleści i zniewagi jego męki, ubiczowanie, cierniem ukoronowanie, gwoździe i krzyż, wszystkie bóle, smutki, uciski wewnętrzne i opuszczenia, wśród których miał zakończyć życie na Kalwarii. Abraham, wiodąc syna swego na śmierć, nie chciał przez zawiadomienie go o losie, jaki go czekał, zatruwać mu krótkie chwile, jakie mu pozostawały do życia, chociaż one tyle tylko już trwać miały, ile trzeba było czasu dla dostania się na górę. Lecz Ojciec Przedwieczny chce, żeby Syn Jego wcielony przeznaczony na stanie się ofiarą za grzechy nasze, dla zadośćuczynienia sprawiedliwości Bożej, na długo przed ich nadejściem doznał wszystkich cierpień, jakie miały go spotkać w ciągu życia i w godzinie śmierci. I stąd Pan Jezus doznawał bezustannie, od pierwszej chwili swego poczęcia w łonie Matki, tego smutku, nad którym uskarżał się w ogrójcu, a który już sam przez się wystarczał do zadania mu śmierci. Według jego własnych słów: smutna jest dusza moja aż do śmierci. Zatem Pan Jezus od chwili swego poczęcia dźwigał całe brzemię wszystkich razem cierpień i zniewag, które go czekały. Całe życie, wszystkie lata naszego Odkupiciela były życiem i latami boleści i smutków. Ustało w boleści życie moje i lata moje we wzdychaniu. Boskie serce Jego ani na chwilę nie pozostawało bez cierpienia. Czy czuwał, czy snu zażywał, czy trudził się, czy odpoczywał, czy modlił się, czy przemawiał, ciągle miał przed oczyma to posępne widzenie, które bardziej dręczyło Jego przenajświętszą duszę, aniżeli męczenników wszystkie męki, jakie ponieśli. Męczennicy cierpieli, lecz wsparci łaską Bożą znosili swoje męki z radością i wielką wewnętrzną pociechą. Pan Jezus cierpiał, lecz cierpiał zawsze sercem pełnym smutku i ucisku, a wszystko to przyjął z miłości ku nam. Modlitwy i postanowienia. O słodkie, o drogie, o kochające serce Jezusa, a więc od dzieciństwa przepełnione byłeś goryczą i konałeś nawet w łonie Maryi, bez żadnej pociechy.
i nie znajdując nikogo, co by się nad Tobą litował albo przynajmniej przyniósł jakąś ulgę współczucia w Twoich cierpieniach. Wycierpiałeś zaś to wszystko, o Jezu mój, aby mnie uwolnić od cierpień i bezustannego konania, które mnie czekało w tym piekle, na które zasłużyłem swoimi grzechami. Ty więc, o Boże mój, pozbawiłeś się wszelkiego wsparcia i ratunku dla wyratowania nędznego stworzenia, które ośmieliło się odstąpić Boga i znieważyć Go dla dogadzania sprośnym swoim chuciom. Składam Ci dzięki, o serce zasmucone i kochające Zbawcy mojego. Składam Ci dzięki i współczuję z cierpieniami Twoimi, zwłaszcza gdy widzę, że cierpisz tyle z miłości ku ludziom, a ludzie nie mają żadnej nad Tobą litości. O miłości boska, o niewdzięczności ludzka, o ludzie, patrzcie na tego niewinnego baranka, konającego za was i dla wypłacenia sprawiedliwości Bożej długów przez was zaciągniętych. Patrzcie, jak modli się i wstawia za wami do Ojca swego. Patrzcie na Niego i całym sercem Go umiłujcie. O mój Odkupicielu, jak małą jest liczba tych, którzy wpatrują się w cierpienia Twoje i w Twoją miłość. Lecz biada mnie, który tyle lat nie pamiętałem o Tobie. Tyś tyle wycierpiał na to, abym Cię miłował, a ja Cię nie miłowałem. Przepuść mi, Jezu mój, przepuść, gdyż pragnę poprawić się i miłować Cię odtąd stale. Biada mi, Panie mój, jeśli dłużej opierać się będę łasce Twojej, bo jeśli się będę opierał, potępionym zostanę na wieki. Wszystkie miłosierdzia, jakich użyłeś nade mną, a zwłaszcza słodki głos Twój wzywający mnie teraz, żebym Cię umiłował, wszystko to stałoby się największą katuszą moją w piekle. Najdroższy Jezu mój, zmiłuj się nade mną i nie dozwalaj, żebym dłużej odpłacał się niewdzięcznością za Twoją miłość. Udziel mi światła Twego, daj mi siłę do przezwyciężenia wszystkiego, żeby iść za wolą Twoją. Proszę, wysłuchaj mnie przez zasługi męki swojej. W Twojej to męce cała nadzieja moja, ale także i w Twoim pośrednictwie. O Maryjo najdroższa, Matko moja, ratuj mnie. Wszak Tyś to wyjednała mi u Boga wszystkie łaski, jakie otrzymałem. Składam Ci dzięki za to, lecz jeśli i nadal nie będziesz mnie wspierać, nie przestanę sprzeniewierzać się Bogu mojemu, jak to dotąd czyniłem. Spóźniaj się, przyjdź.
łaską swoją, przyjdź i nie spóźniaj się. Wśród licznych trosk i niepokojów, kiedy już sił nie starcza nam, karmisz nas, Panie, swoim ciałem. Tyś nasza moc, nasz Bóg i Pan. Przyjdź do mnie, Panie, mój dobry Boże, przyjdź i nie spóźniaj się. Przyjdź do mnie, Panie, przyjdź z łaską swoją, przyjdź i nie spóźniaj się. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Dzieciątko Jezus, usłysz nas. Dzieciątko Jezus, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Boskie Dzieciątko, prawdziwy Synu Boga, Boskie Dzieciątko, Synu Maryi Panny, zmiłuj się nad nami. Boskie Dzieciątko, Słowo, które stało się ciałem, zmiłuj się nad nami. Boskie Dzieciątko, mądrość Ojca Przedwiecznego, Boskie Dzieciątko, przedmiocie upodobania Ojca, Boskie Dzieciątko, oczekiwanie sprawiedliwych, Boskie Dzieciątko, upragnione od wszystkich, Boskie Dzieciątko, Królu Aniołów, Boskie Dzieciątko, nasz Zbawicielu, Boskie Dzieciątko, któreś sobie obrało za mieszkanie ubożuchną stajenkę, żółbek za kolebkę prostych pastuszków, za swych wielbicieli. Boskie Dzieciątko, które królowie uznali światłością i zbawieniem wszystkich narodów. Zmiłuj się nad nami.
boskie dzieciątko, skarbniku łask boskich. Boskie dzieciątko, źródło świętej miłości. Bądź nam miłościw, przepuść nam boskie dzieciątko. Bądź nam miłościw, wysłuchaj nas boskie dzieciątko. Bądź nam miłościw, wybaw nas boskie dzieciątko. Od niewoli grzechowej wybaw nas boskie dzieciątko. Od złości światowej wybaw nas boskie dzieciątko. Od pożądliwości ciała od pychy żywota wybaw nas boskie dzieciątko. Przez pokorne narodzenie Twoje wybaw nas boskie dzieciątko. Przez chwalebne objawienie się Twoje przez ofiarowanie się Twoje wybaw nas boskie dzieciątko. Przez niewinność Twoją wybaw nas boskie dzieciątko. Przez prostotę Twoją wybaw nas boskie dzieciątko. Przez posłuszeństwo Twoje przez łagodność Twoją wybaw nas boskie dzieciątko. Przez pokorę Twoją wybaw nas boskie dzieciątko. Przez miłość Twoją Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam dzieciątko Jezus. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, dzieciątko Jezus. Będę się radował w Panu, będę się w nim Bogu Jezusie moim. Módlmy się. Panie Jezu, który z miłości ku nam przybrałeś postać dzieciątka ubożuchnego i upokorzonego w żłóbku, uwielbiamy Ciebie wraz z mędrcami, ofiarujemy Ci złoto gorącej miłości oraz kadzidło żywej modlitwy. Uświęć nasze serca, jak niegdyś uświęciłeś serce ubogich pasterzy, abyśmy Ci zawsze wiernie służyli i nigdy nie przestawali wielbić. Amen. Trójco Przenajświętsza, Ojcze, Synu, Duchu Święty, oddaję Wam cześć głęboką i ofiaruję najdroższe ciało, krew, duszę i bóstwo Jezusa Chrystusa, obecne we wszystkich tabernakulach całej ziemi, jako wynagrodzenie za zniewagi, świętokradztwa i obojętności, którymi ludzie obrażają Jezusa.
Przez nieskończone zasługi Najświętszego Serca Jezusa i wstawiennictwo Niepokalanego Serca Marii modlę się o nawrócenie grzeszników. Trójco Przenajświętsza, Ojcze, Synu, Duchu Święty, oddaję Wam cześć głęboką i ofiaruję najdroższe ciało, krew, duszę i bóstwo Jezusa Chrystusa, obecne we wszystkich tabernakulach całej ziemi, jako wynagrodzenie za zniewagi, świętokradztwa i obojętności, którymi ludzie obrażają Jezusa. Przez nieskończone zasługi Najświętszego Serca Jezusa i wstawiennictwo Niepokalanego Serca Marii modlę się o nawrócenie grzeszników. Trójco Przenajświętsza, Ojcze, Synu, Duchu Święty, oddaję Wam cześć głęboką i ofiaruję najdroższe ciało, krew, duszę i bóstwo Jezusa Chrystusa, obecne we wszystkich tabernakulach całej ziemi, jako wynagrodzenie za zniewagi, świętokradztwa i obojętności, którymi ludzie obrażają Jezusa. Przez nieskończone zasługi Najświętszego Serca Jezusa i wstawiennictwo Niepokalanego Serca Marii modlę się o nawrócenie grzeszników. Czekam na Ciebie, Jezu mój mały, ciche błagania ku niebu ślę. Twojego przyjścia czeka świat cały, sercem gorącym przyzywa Cię. Spójrz tęskniony na tej ziemi, przyjdź o Jezu, pociesz nas, szczerze kochać Cię będziemy, przyjdź o Jezu, bo już czas. Usłysz Maryjo, głos Twoich dzieci, Tyś naszą Matką na każdy dzień. Podaj nam słońce, które rozświeci,